cov laus Hmoob Sib Hmoob Lees na. Xuas tes ua xwb muab soo zoo nkauj kawg ntus nti xwb. Leej twg xaav tau coj moog naav no ces sau ntawv tuaj. Zoo nkauj tuaj. Cov laug txhob khuam xwb hos. Tsis muaj tej txuj hlab sa tias. Muaj hlab sa hab. Cov no coj mus ua laug tsho na. Cov no laug tsho hab coj mus ua tes tsho nraag koj lub tes tsho mas zoo nkauj kawg. Coj mus ua tes tsho li no. Coj mus ua tes tsho no mas zoo nkauj na. Tej lub no tsho quav soo. Cov no tsho quav soo, tsho quav soo, tsho quav laug tseem tseem ntawm peb Hmoob Lees, Hmoob Sib Hmoob Lees na. Zoo nkauj kawg, ntaub maaj huv si. Ntaub maaj. Cov no yog koj yuav twg dlaab lub no ne? Cov no yog cov ntawm peb no tsis tau xaws los huv si twb plaub caug tej. Plaub caug, plaub caug tas mas saib 200 đô, 100 đô ces twb 20 xwb. Ces 200 đô plaub caug, ub tej lub no plaub caug, plaub caug 200 đô ne. Tab koj xav huv si yog xuas tes xaws na, koj saib nim no puab cov pem kab puab muag cov tsis tau xaws puab ua los yeej nuav xwb puab tub muag 30 txug 40 mas dlaab. Zoo nkauj tus koj naav saib. Lub no tsho laus na. Ntaub maaj. Saib muab tus laug xaws no sub. Tom qab xaws tsho yuav muab tus laug xaws no. Has puas zoo nkauj pheej muab tus laug xaws rau tom no xwb tsis pum li hos. Koj tig tom nraug qaum tau seb. Zoo nkauj kawg na. Lub no yog tsho Hmoob Sib tsho Hmoob Lees os. Tej no yog ntaub maaj huv si na. Ntawm no xuas tes ua, ua zoo tag kev muab ua ntus quas nti no na. Xuas tes xaws tib si os. Tus laug saum no yog muab ciab ua hab na, xuas tes xaws. Ua koj ib yam yus nqus nqus lug tab nyob nyob li moog nyob nyob li moog xwb dlaab hos. Yus paub tus zaj yus muag yuav los moog ces yus li yuav ua xwb. Tus no yog, tus no soo mos tag kev. Tsis tshua yeej. Mas muaj muaj mob ua tsis tshua los moog. Puab xaav yuav tag kev tab puab ua tsis los moog rau teb chaws nrog ces twb ua tsis los ne. Koj xa mus nrog npiu diam puab has yas no. Ib kiv cawm. Hais puab tim ua yas. Tab yog cov ntaub nyaav heev. Puab xa, puab xwb kov kawg xa lawm thaum ib kis 250 xwb mas nws tuaj 12 dollar xwb, puab tias yog koj nag kis. Tab yog nim no ib yam mus muas mob puab tseem yuav dlhau ntau ntau lub qhov rooj kiểm tra ne. Cov ko ntaub maaj saib koj cov neeg leej twg yuav no ces. Cov no ntaub maaj ciab ua na ntawd nthu tab. Nthu tab os, xuas ciab ua ntaub maaj na, ntaub Moob na. Zoo nkauj kawg. Tej tug no laug tsho khuam. Tej tug no ua xaws tsho Moob dlawb coj lug ua no. Ntawm no ntawm no yog tus no hov tshab, tus no yog koj yuav los yog koj ua. Kuv muaj cov khaub lig no, xaws ib ci khaub dluag los hlo ib dlaim sev ib ci khaub dluag. Koj xaws los, xa mus rau Meskas 200 dollar. Ib cawm xwb. Ib ci, ib ci 是 200 đô xwb. 200 đô, 200 đô ces 40 ntau hom. Yog li tub loj hab mas laj. Cov laug yuav kis lug ne kom seb ob tug li txaus dlawb seb. Ib tug no npaum twg? Ib tug koj twb yuav 200 lug ne. 200, ib tug no 200 nyaj no. Tus no 200, yog 200 tương đương với 100 đô na. 10 đô ces. Yus muag moog los twb tsis los npaum twg. Tab tsis muaj li os. Yuav ntev ntev li los ib zaug muag xaus xav ib zaug. Tab nyiam no, tab nyiam Hmoob tsis ua cov no, nyob nyob ces tsis muaj cov no hab os. Yuav ib xyoos tas no los 20 tus, hnub nyiam ho nyiam xa moog rau ib tug phooj ywg, nyiam rov qab yuav los 12 tug. Ho muab cov no ua tsho hnav zoo nkauj mas. Yuav cov tsheej tsheej tseg ob peb xeem ib leeg ci khob tsev hnav rau lwm teb chaws tsis hnav ces yus hnav no ces yus hnav tsis los tawm. Ub, yus muab xav zoo nkauj rau yus kwv hnav cov tej khaub dluag Hmoob dlab yim tej xwb mas dlab tab tus no li tshab ne. Tus no tseem tshab os. Tus no tseem tshab. Kom muab xaws kom xaws, xaws no, ob txhais tes tsis xaws no xwb. Ib txhais tes tsis ib tug. Tus ko tau. Tab yog ua huv nkaus yam koj lub tes tsho ntawm no xwb ces los. Ib tug los ib lub xwb. Tab cov kom ua ntev ntsis. Cov no ua ntev ntsis tab mas txev ib tag pov tseg. Tab yog koj ces kom tsuas muab tog seem coj lug ua ntawm xub ndlag. Ntawm xub ndlag puab tsis nyiam cov dlav dlav no, yus tsuas mas xyeem yuav ib tug nqaim nqaim lug ua tab mas cov no laj mog hos. Ua koj mas koj muab qhov no txav tseg muab quav no. Cov nkaus yam puab pheej xaws xaws cov ntaub soo zam li ne. Puab xaws tes puab yuav no ces kuv tsum cov zam rau puab, puab tsis nyiam yuav hab no, puab yuav cov no hab no. Puab teb chaws ces tej tseem vam meej dlua peb teb chaws no mas dlaab puab xav yuav tsis xav yuav cov xuas tes ua xwb, cov xuas maiv ua puab li tsis zoo dlua. Taag puab tsawg tsawg xwb, yus saib rau hav ntau tab puab ces tsawg tsawg xwb. 200 đô ces puab ntshai ntxav ntshe ib yam 200 txheeb ntawm yus xwb. Dlaim no yog, dlaim no cov tab ib suab. Tab dlaim no yog ua cov ntaub no ces muag kawg tsis tshua los nqi, haj muag ntev ntev li los xwb cov no, cov no xuas ntaub suam ua xwb. Thaj thaj los ib daim ua twg. Lub no tsho quas laus hab. Lub no tsho quas laus pa ntaub ntau kawg. Xuas tes xaws na, mej saib os, puas qhov ntsoov koob no na. Hnav zoo nkauj kawg na, tsho quas laus na. Tsho quas laus, cov tsho quas txheej thaum, txheej laus na. Xaws tej no, xuas ciab ua, xuas, cov no cov teev dlaag dlaag no tshuas dlaag teev xwb. Tshuas dlaag maab, maab dlaag teev, tshuas maab dlaag teev os, tej cov ntaub no, tej cov tswv no ces xuas tes xaws. Ua los zoo no tsis yooj yim li hab dlaab hos. Tab yog koj ua yuav cov ua cov xuas maiv khaws ya. Tab yuav muaj tej tog ntaub maam yuav dlaav nuav li. Cov no nqug ces ua li puab nov qaab teb lug xwb. Nqug los lug, nqug los 20 tog lug muab 10 tog ua 10 dlaim teb, koj tshuav 10 dlaim ua los 10 tog ntug teb. Tes muaj ib tug phooj ywg nyob tim Thaib nws tias xaa nws yuav ntug teb nws tsis yuav teb. Yog nws no puab ua puab ntu ntu thu ntaub Moob tab puab ntu nqaim nqaim xwb hos. Tsis muaj. Twb yog cov dlaav nkaus. Cov nws no nqaim nqaim ua tuab tug tab tab miv miv tug. Ib yam dlaim ci ci no na tus tab has zoo nkauj. Kom peb muab tsum kam eev no daj saum Facebook xwb. No na kuv tus tais dlaab tshuav tab ntau ntau na, leej twg nyam ces sau ntawv tuaj. Saib kom saib dlaiv, dlaiv kom tau tu nrig tsi os, dlaiv no kom naav hlo dlib dlib saib saib zoo cas. Puab nyam, puab nyam ntsuab ntsuab ko xwb, puab tsi nyam dlub ib ntsis no. Dlaiv no koj xuas tes khawv sub. No na nrag no yog dlaiv tab no yog ntaub mooj huv si, tab nrag no yog ua laus na. Zoo nkauj kawg na, koj xaws ib ci khaub dluag phim dlaiv tab ces zoo kawg. Puab nyam ib tug, puab nyam ib dlaiv tab ua taaj miv miv ib no na. Coj mus txug ces puab mam ua hlua xwb. Tais dlaab os, koj tsi ua ib dlaim siv phim nkaus dlaim tab rua hab seb puas muag los ib ntsis los koj tsi ua hab. Kom muaj ib tog ntaub maj lug xawm mim huv plawv ces dlaab ntaub ob tog ces ob lub plawv tej xwb. Ho hab ua tej dlaim siv nqaim nqaim no xwb. Kuv tsi naav li dlaab, kuv naav rwg xwb. Kuv li kuv twb naav tso khauj. Ho saib lub pem no, tus laus sub. Ntawm ne yog Moob lub tsho. Tsho na, ntawm no tsho txiv neej na. Mej saib os, tsho txiv neej ho. Muaj ib tug laus no na. Cov tsho Moob dlub puag thaum ub na. Ho li muaj xaws tuab tuab lug no ne. Es tim lub plawv no ces yog maiv ua, cov dlav ib ua yab. Ua ib nub num ob tug no. Naav ua ib nub los ob tug no. Yog rau seb ib nub ob tug peb tug ti. Ub, koj mas ua los them ib yaam ua cov dlav luj luj ntshe ib dlav ntshe tub los ib sab. Ib dlav los ntawm no tsuav ntawm no. Tab mas yog txawm txawm ua tsi txawm ua ces nplaum tag os. Hab txuas tsi zoo na ho. Yus tub yuav ua ntev ntev lug tab yus tseem xav ua pum tsuag tsuag zoo. No yog nthu tab, nthu tab tsi tau rau, tsi tau rau tsi tau luam cab na. Koj ua cab dlaaj suav los cab dlaaj cab muv?